mambia ya lero mwanchu murigereri niga umenyibe kenyero kia ikorora egotoka esublocation ya Boroko imeye bunge ya Bonchari na baro baturane kuro magigayo musayo mu asirieta chofre iswae gukwera nyomba kolengana n'abanyakenyero abo niga gotebakana bana umusayo yo niga itetwe n'abantu abo bamanyikata bana mob justice ase ekerenga getamanyiri boigo kwana ne amatejo niga nyagosira arenge ntakana na boigo umuchi ose entakana magiga ya mwibolyo ye gosira amatuka amange aitire na boigo nigo nyagosira gotebekana gotwara okabako ogotindi gose ogotambe bona gotumanya mulikito diponi asanya hokogania kwa bange noko banoba moyo emambia ya lero ase kenyoro ya ikorora gotoke sublocation ya Boroko imeje bunge ya Bonchari Ngabamenye bensemejwe baturwa nebikuro. Aya maega yomosae aserieta taabu. Ngencho yaye emechando gotoka nyumba gasiretie obogima bwaye. Kimambi na kama mabere na irindiri na ikakasarani. Na irana kuna iranire na nyora konkare kwenda uchimana nyoro muntu gukura nkobori nkikiaba. Ngaya ya taabu okuri nkobori nkikiari taabu. Na habwati bane birundu na chapaka gaiga lakini kurunaga twaga chite mambi gaiga bono nyubwete ngaigoro Chelsea chensi go senchensi nga chensi nja bwate tetabu yu bari kumuitere nyumbe eri amuruminto ngana ba muitete engana bonenene etigarete kobege tenda wili gochia sabanyakenyoro oyo sirete no mwana muswati ominto ekere twate buno mwana nyari kobokora rekere twacha ntwanya report iga gotatiga kene tiga yate na kobekene abange bangoteba na ekiraite tu no chango chabo nchimanyite haya yanko yabe koroku makambo no mwana yo koroku dadi Matias na bamwamba nete kurwa saitere tu mali bakamubeka agaiga haya katwengo chimbara ga twigweto boro tokonya kurera igoro yo mwana style atigarete tu mwana uringeke ngwerere no mwaka konyora tarakura omwana aro obwoso obwekase nyano koroku sokoro okorukutoni yatana ninche namusibete chingoli nina konyoro to chandire kenyo ekenyoro na kenenge murakoreki muratokorere keraba moita aba muraba mwabo chianko chia aba bono bali bamuraba minto batigarite iga babire oyo mo ninche tomenyete nere mbaru che munagoitwa one keraba ro che munagoitwa twachire gotema kubori nga esababu ari goiterwe ko rumano kurumaiga rutaringe muya lakini rende elia igoro tabwate igoso rindi Igendo kyo gukumia na chiango chabo chonse pino charenge na the badminton no barenge yanke ya mwobo ya monero yemugeti kurugari ya mureta so igendo kyatokera munanje ngamu murumu abo se murumu abo nambate tigente ke report kwa se police to an extent barete gari mapema yikagari patate tiko report police bono lendu na litwa emotional why na they were there gukwa na ekerekyo abaisemoke abo bakagere ko bakerori asugusagano kwaye nabo kabana mambi natebunga mwibwo agasirete kurabo njire matingi kenge nanyora thembure kumuita nkabwanga ki ingi kiamuli okwago so goitu kwa yenje naringo tinje etiko mayanga ninki kya penalty neri ko murusi sikali nkobora nkyago tweru tukamubeka nyumba omumura bwe myake 24 omanyire ko bo musaye bwe chinguru robona mbate mete kumurwanta linse mbate mete kumusiba bayinga abantu abangokora monto amata kumwaka Rakwa ndo irwanirira onyora kendege ka obekamo okoboria bono gochia asabanto noko irangora asoko iregetambo kero kirichiko asama okabo nabo mu betali kwakwa bari kumusiba igendo kyo kumye bagotena agency gikosi kigari kweruka agency ne kemusibete gari ge kumuita kubori chango chabo bagotena bari konyara go intervene kende hao bono bari gwakirende police chemokonye tumaye to mondo gosire akoirwe police station tali goitwa to an extent yako kuripotere getasenikia ukagatembe kuriga sesa blockation ya Boroko egotoke ward ya Bomariba imeje bunge ya Bonchari ereterane nkoro kwa dipon asanya